Turun teu panasna. Hah? Ngeunaheun? Rada ngeunaheun? Terus Rinyeng di puskesmas periksa dengan keluhan yang sama, Boneng, batuk, pilek, tenggorokan sakit, lambung atau emah, intinya mas perih begitu. Tuh bontot dulu kita sarapan lah ngomong nanggus. Hai guys, jumpa lagi dengan aku Riani 15 guys. Alhamdulillah ya, udah sedikit membaik walaupun suara aku masih erek. Dan aku baru pulang habis periksa sama Bontot Lukito Yaman Channel alias Yaman alias Sulastri 15 bontotnya guys, karena penyakitnya itu muter gitu, muter kayak gasing. Yang satu agak baikan, yang satu tumbang gitu, demam, panas ya, pilek, flu, batuk judulnya mah. Dan aku yang lebih lebih banyak kali yang dirasa guys. Jadi aku tuh kena radang tenggorokan yang akut ya. Jadi udah luka tenggorokan aku. Terus juga lambung aku kena. Makanya perih, mual, nggak nafsu makan gitu. Makan tuh maunya sama apa gitu guys. Cuman pengennya aja nggak dimakan. Dan ini bukan karena diet ya. Aku tidak enak badan minggu-minggu ini. Bobot badan aku turun banyak. ada lucunya ya. Dan yang paling heboh itu tensi aku guys. Aku itu terkenal punya riwayat darah tinggi. Entah dari ibu aku ataupun bapak aku, kayaknya ibu aku nggak terlalu tinggi deh ya. Seingat aku dari aku mau mulai ke Arab ya, ke Arabia dulu pertama kali minat ke luar negeri, usia aku baru 25-an guys. Itu aku udah unfit, darah tinggi, tensi darahnya naik gitu guys. Dan karena job aku udah turun, majikan aku juga udah ACC sama aku, jadi itu aku minum obat berapa hari, kemudian aku berangkat guys. Dan itu berlangsung, tensi aku tidak pernah turun. Bahkan tensi aku tuh mencapai 230, gila itu. Waktu di Singapura, aku waktu pulang diagnosa batu ginjal ya, ginjal aku kurang sehat. Dan tensi aku 230 guys. Dan itu berlangsung terus menerus. Kalau tensi aku turun sedikit, itu karena pengaruh obat gitu. Dan aku nyaman dengan tensi tinggi, paling itu ya 110, 160, itu pun dibantu dengan obat. Dan karena nih ya, guys, karena seminggu ini aku terkena lambung, jadi makan juga tidak enak gitu loh ya. Terus emang namanya lagi sakit ya, tidur nggak nyaman gitu. Apalagi ini keadaan biru seperti ini. Nih, aku tadi pagi tuh bangun ya malam ini tuh emang 3 kali bangun ya. Sebelum jam 2 dan jam 3 lewat itu aku udah nggak tidur lagi. Karena bingung kerowokan aja guys. Dan aku niat mau bikin nasi goreng tadinya ya. Tapi aku kayak mau pingsan guys. Kayak seroyokan gini. Terus keringet dingin itu kayak orang diguyur air, germucuk gitu guys. Terus aku gemeter gitu loh ya. Aku udah nyalain kompor, aku matiin lagi guys. Aku coba manasin air sedikit. Aku minum air hangat cenderung panas 1 gelas. Nah keringet tuh banyak banget guys. Nah agak reda, aku bangun lagi. Udah ngirisin bawang putih karena kan nasi itu banyak. Karena kan kita pada sakit, jadi sore itu manasin nasi nggak ada yang pada makan guys. Nah aku udah nyalain kompor, udah goreng bawang putih, bawang merah. Udah limbung lagi guys. Aku habis ngedupruk di situ. Gak jadi tuh ya aku goreng nasi. Akhirnya aku mau makan apa nih biar ada pemasukan di perut. Aku nemu di kulkas itu ada semangka. Baim cucu aku sepotong. Aku makan guys. Nah sambil makan semangka itu duduk kan itu di tempat tidur. Itu agak mulai nyaman gitu ya. Agak mulai nyaman. Nah terus kan adik aku bangun tuh. Aku minta dicek tensi aku.
Ternyata tensi aku turun 137. Itu tanpa minum obat, guys. Dan dengan tensi begitu ya, kemungkinan ya aku tuh drop. Drop terlalu rendah bagi aku ya. Udah juga emang lambung aku nggak bagus ya. Malamnya itu aku makan bubur ayam, bukan malam ya, sore. Aku makan bubur ayam sekitar jam setengah 4 ya. Setelah itu aku tidak pengen makan apa-apa, bubur ayamnya pun setengah. Nah, jadi udah dicek tensi ya. Aku cuci muka, salin baju, kebetulan juga itu bontotnya Sulastri 15 lagi ngedrop. Jadi berdua itu kita periksa, guys. Periksa, guys. Periksa, udah periksa tuh. Kalau aku mah emang kena lambung, ya kena radang tenggorokan akut. Kalau keponakan aku itu, ya batuk flu pilek, tensinya emang ada 100, agak sedikit rendah, guys. Itu cerita pagi dari aku. Dan sekarang aku mau kasih Binunut makan buah. Karena Binunut juga sama, lambungnya tidak bagus, guys. Mari, guys. Ya, mau beli buah ya? Udah nggak, Dian? Udah. Ah, amis enggak? Hmm, manis ya. Hmm. Emang pokoknya saat-saat ini gitu deh, minggu-minggu ini tuh di kampung juga lagi musimnya batuk flu pilek tuh karena cuacanya terlalu ekstrim panas. Kenjo aja kena panas dalam. Jadi untuk anak-anak banyak makan buah sama minum. Ini tadi aku pulang ke dokter beli pepaya satu, semangka satu, sama pisang suncrest itu separuh sisir. Enak enggak? Hah? Enak enggak? Itu bontotnya Sulastri udah tidur. Tadi pulang dari dokter langsung dibawa ke tempat bubur ayam Cirebon. Makan bubur ya, ada sate-satean apa. Walaupun makan buburnya itu tidak habis. Ya namanya orang lagi tidak sehat ya, guys. Makan apapun gak enak. Terus aku paksa minum obat. Dia minta pepaya. Tadi udah aku potongin satu potong pepaya. Dia juga istirahat tidur, guys. Aku paling doyan makan, guys. Tapi kena lambung begini, makan tuh pengen makan apa gitu. Makan dimakan cuman kayaknya nggak nyaman gitu, nggak enak gitu.